Hari ini, 오늘은 여러분과 같이 marilah kita mengambil masa untuk 고레스의 mempelajari firman 감동과 Tuhan 우리의 di bawah 미래라는 tajuk 주제를 가지고 Hati 하나님 Koresh 말씀 yang terharu 상고하는 시간 dan 갖도록 masa depan 하겠습니다. kita. 미래라고 하는 Masa 것은 depan 바로 bermula 오늘부터 pada hari ini, 시작됩니다. bukan? 그렇죠? 미래는 Memandangkan masa 오늘부터 depan bermula pada 시작되니까 hari ini, 지난 kita harus lepaskan 그제까지의 semua 모든 yang telah 일들은 berlalu. 다 이제 잊어버리고 오늘 Mulai 이 saat ini, 순간부터 marilah 원하는 그 kita semua 미래를 mulai membentuk masa 이루어갈 수 depan yang 있는 kita 우리 inginkan. 모두가 꼭 되셔야 되겠습니다. Kalau begitu, 자, 우리의 apakah 영적인 masa 미래는 depan kita secara 어떠할까요? rohani 하나님께서 apabila kita 예정하시고 memikirkan banyak 약속하신 perkara yang 그 telah 많은 ditetapkan 내용들을 dan 바라보게 되면 dijanjikan oleh Tuhan, 참으로 영원하고 kita 영원한 betul-betul 미래가 mempunyai masa 우리에게 depan 또 yang 주어지고 kekal. 있습니다. 성경 Dalam ramalan Nabi 다니엘 Daniel 선지자의 예언이나 dan Rasul 또 Yohanes, 사도 요한의 예언 가운데 보면 우리의 미래는 Alkitab mengajak 하나님과 kita 더불어서 bahwa 영원하고 kita akan kekal 영원하고 bersama dengan Tuhan pada 영원하리라고 masa 하는 depan. 그런 영원한 어떤 시간 속에서 Kita 영생과 akan 그 tinggal di 복락을 dunia 누리는 그런 yang akan 세계 kita 속에 menikmati kehidupan 우리가 kekal 또 거하게 dan 된다는 berkat 사실 abadi. 성경은 우리에게 알려주고 있습니다. 자, 오늘 Hari 그러한 ini, 내용들을 sambil 성경 melihat 속에서 kebenaran ini dalam 몇몇 가지 Alkitab, 살펴보시면서 mari kita ambil masa untuk 고레스가 membandingkan 받았던 keterharuan 감동과 hati 또 Koresh 우리가 dengan 받는 keterharuan hati 감동 kita. 한번 비교해보는 시간을 가져보도록 합시다. Pertama sekali, 성경에서 말하고 mari kita 있는 lihat apa yang 우리의 그 Alkitab 미래에 katakan 대해서 tentang 먼저 masa 한번 depan 확인해 kita. 보도록 합시다. 요한계시록 Buku Wahyu bab 22장 22 1절입니다. ayat 1. Buku Wahyu bab 계시록 22 22장 ayat 1절의 1 말씀 보시면 tertulis, 또 Lalu ia 제가 menunjukkan 샘같이 kepadaku 맑은 sungai air 생명수의 kehidupan 강을 yang 내게 jernih 보이니 bagaikan kristal 하나님과 및 dan mengalir 어린 keluar dari 양의 takhta Tuhan 보좌로부터 나서 dan takhta anak domba 길 itu. 가운데로 Di 흐르더라. tengah-tengah jalan kota 강 itu, 좌우에 yaitu di 생명나무가 seberang 있어 menyeberang sungai itu, 12가지 실과를 ada 맺히되 pohon-pohon kehidupan 달마다 yang berbuah 그 12 실과를 kali, 맺히고 tiap-tiap 그 bulan 나무 sekali, 잎사귀들은 dan daun pohon-pohon 만국을 itu 소생하기 dipakai 위하여 untuk 있더라. menyembuhkan bangsa-bangsa. 다시 저주가 없으며 Maka tidak akan ada lagi 하나님과 그 laknat. 어린 양의 보좌가 Takhta 그 Tuhan dan 가운데 takhta anak 있으리니 domba 그의 akan 종들이 ada di 그를 dalamnya, 섬기며 dan 그의 hamba-hambanya akan 얼굴을 볼 beribadah 때에 kepadanya. 그의 이름도 Dan mereka 저희 akan melihat 이마에 wajahnya, 있으리라. dan namanya akan tertulis di 다시는 dahi 밤이 mereka. 없겠고 Dan mereka 등불과 tidak memerlukan 햇빛이 cahaya lampu dan 쓸데없으니 cahaya matahari, 이는 주 sebab Tuhan 하나님이 akan 저희에게 menerangi mereka. 비추심이라. Dan mereka 저희가 akan bagaimana 세세토록 memerintah 어떻게 sebagai 한다고요? raja sampai 왕노릇 할 selama-lamanya. 것이다 그 했습니다. 이게 이제 Inilah masa 우리의 depan kita. 미래입니다. 우리의 Apakah 미래가 이 perasaan 성경 Anda 속에 기록되어 apabila 있다는 이 Anda 사실을 memikirkan masa depan 바라보면서 kita 여러분들은 dicatat 어떤 dalam 느낌이 Alkitab? 듭니까? 고레스 Adakah 같이 Anda terharu seperti 감동이 Koresh 일어납니까? 고레스는 apabila Koresh membaca tentang 이사야 masa depan 45장이 sendiri 기록되어 있는 yang ditulis dalam 자신의 buku 그 Yesaya bab 미래에 대한 45? 내용을 바라보고는 Dia sangat 야, terharu 이런 그 untuk 예언이 mendapati ramalan 성경 seperti 속에 itu 이렇게 기록되어 ditulis 있었구나. dalam Alkitab. 보고는 굉장히 Apabila Tuhan 마음에 menunjukkan kita 큰 apa yang 감동이 일어났습니다. dirancangkannya untuk masa depan kita, 우리는 우리의 kita 미래를 tidak boleh 하나님께서 berkata, 이렇게 aku fikir 알려주시는데도 bahwa 뭐 ada 그런 sesuatu 것이 seperti 성경 itu 속에 dalam 있나 Alkitab. 보다. Betul? 이런 정도에서 끝나면 안 되겠죠. 고레스는 Setelah melihat 자신에 ramalan 대한 sendiri 그 dalam 성경과 Alkitab, 선지자들의 예언 Koresh yang 속에 menyangka 기록되어 bahwa 있는 장면을 dialah yang 바라보고 membangun empire yang 이제 kuat 또 melalui pencapaian 자신이 sendiri 모든 어떤 dan menaklukkan negara 업적을 lain, 쌓아서 다른 menyadari 나라를 bahwa 정복함으로 말미암아서 rupanya Tuhan telah 이 berjanji, 강대한 대제국을 aku 이룬 sendiri 줄 hendak 알았는데 berjalan di depanmu, 알고 보니까 hendak 하나님께서 memecahkan 미리 pintu-pintu 가서 tembaga 논문을 쳐서 dan 부스러져 hendak 놓을 mematahkan 것이고 palang-palang besi. 회비장을 꺾어 놓을 것이고 Koresh 고레스보다 berasa 앞서가서 terkejut 모든 일을 melihat bahwa 하나님께서 Tuhan telah mendahului 진행하셔서 dia dalam segala 고레스에게 sesuatu. 그 거룩한 칭호까지 허락하시고 고레스가 Memberi dia 이룰 그 gelaran yang 모든 kudus, 승리의 그 결과를 하나님께서 meramalkan dan 미리 menjanjikan hasil 예언해 semua 놓으시고 약속한 그 kemenangannya. 장면을 보고 너무 놀랐습니다. 근데 Apabila 오늘 Anda membaca buku 계시록 Wahyu bab 22장을 22 hari 보니까 ini, 그런 adakah 놀라움이 kekaguman 가슴 속에 seperti itu 일어납니까? juga timbul dalam hati Anda? 정말 Betulkah? 일어나나요? Jika ada, 일어난다면 kita boleh berkata 하나도 이건 bahwa inilah hati yang 성경받은 benar-benar telah 마음이라고 menerima 볼수 Roh 있겠습니다. Kudus. Tuhan 하나님께서 berjanji kepada 우리에게 kita, 다시는 maka 저주가 tidak 없고 akan ada lagi 하나님과 laknat. 어린 양의 보좌가 Takhta 그 Tuhan 가운데 dan 있을 takhta anak 것이고 domba akan 그의 ada di 종들이 dalamnya, 그를 섬길 dan 것이고 hamba-hambanya akan beribadah 그들이 kepadanya, 세세토록 dan mereka akan memerintah sebagai 하늘나라에서 raja sampai 왕노릇할 것이다. selama-lamanya.
Walaupun Koresh telah memenuhi semuanya, dia berasa sangat terkejut kerana ada rekod tentangnya dalam Alkitab. Dan dalam ramalan yang disampaikan oleh para nabi sejak beberapa ratus tahun dahulu. Jadi dia membebaskan semua umat Israel yang ditawan untuk pulang ke tanah air mereka. Koresh bukan hanya membebaskan mereka daripada perhambaan, tetapi dia juga memerintahkan mereka, pergi dan binalah bait suci untuk Tuhanmu. Dia bukan hanya membenarkan pembinaan bait suci, tetapi juga membekalkan pelbagai bahan pembinaan. Perbuatan ini sangat mengagumkan. Bukankah ini bukti bahawa rekod Nabi Yesaya sangat menyentuh hatinya? Raja Koresh Persia dan Empire Persia bukanlah bangsa yang mempercayai Tuhan. Meskipun begitu, Koresh membebaskan semua hamba itu. Walaupun menahan umat Israel akan amat memanfaatkan ekonomi negaranya, Koresh membebaskan mereka semua daripada perhambaan. Dia berkata, pergilah ke Yerusalem dan bina bait suci Tuhan. Dia bahkan membekalkan semua bahan pembinaan. Dia sangat terharu kerana terdapat rekod tentang dirinya dalam ramalan Alkitab. Tuhan mendedahkan banyak perkara tentang masa depan kita kepada kita melalui Alkitab. Namun, adakah kita benar-benar menjalankan kerja perintahnya dengan sepenuh hati dan jiwa, serta dengan hati yang terharu dan sukacita seperti Koresh? Hari ini, meskipun ada banyak rekod tentang kita dalam Alkitab, kita sering memandang secara sambil lewat. Kita hanya berfikir, mungkin perkara seperti itu ada tercatat dalam Alkitab. Kalian, bukankah kita protagonis ramalan yang akan memerintah selama-lamanya? Namun, sesetengah daripada kita menganggapnya seolah-olah cerita orang lain. Sekarang, mari kita lihat rekod tentang masa depan kita dalam buku Wahyu bab 21. Bab 21 ayat 1. Lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu, dan laut pun tidak ada lagi. Dan aku melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru, turun dari surga, dari Tuhan, yang berhias bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari takhta itu berkata, lihatlah, kemah Tuhan ada di tengah-tengah manusia, dan ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umat-Nya, dan ia akan menjadi Tuhan mereka. Dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi. Tidak akan ada lagi perkabungan, atau ratap tangis, atau duka cita, sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Ia yang duduk di atas takhta itu berkata, lihatlah, aku menjadikan segala sesuatu baru, dan firman-Nya, tuliskanlah, kerana segala perkataan ini adalah tepat dan benar. Kita ialah orang yang menerima janji dunia abadi yang tidak akan ada lagi maut, perkabungan, ratap tangis, atau duka cita. Bukankah semua janji ini diberikan kepada anak-anak syurgawi di Sion yang hari ini menghormati bapa dan ibu dalam kebenaran perjanjian baru? Jika Koresh melihat penglihatan yang mulia ini, apakah perasaannya? Kita harus ambil masa untuk bertanya kepada sendiri, adakah hati kita lebih terharu daripada Koresh? Sama seperti dia melihat ramalan dan bertindak dengan segera, adakah hati iman betul-betul bangkit dalam kita, membuatkan kita ingin melaksanakan ramalan yang tertulis tentang kita? Saya fikir bahawa ini ialah perkara penting yang perlu dibandingkan dengan keterharuan hati Koresh. Ada tertulis bahawa Tuhan sendiri akan diam bersama-sama dengan mereka, dan ia akan menghapus segala air mata dari mata mereka, dan maut tidak akan ada lagi.
Cobalah letak nama Anda di bahagian yang tertulis mereka. Raja Koresh sangat terharu dan terkejut hanya kerana namanya Koresh ditulis dalam ramalan. Tuhan berjanji bahawa Dia akan bersama dengan mereka dan menghapus setiap air mata dari mata mereka. Dalam kumpulan yang dirujuk sebagai mereka, ada tertulis nama-nama Anda. Akan ada nama Daniel, akan ada Jacob, Melissa, dan John. Semua orang ini termasuklah dalam perkataan mereka. Hari ini, kita perlu letak nama kita ke dalam ramalan ini dan melihat apa jenis masa depan yang menantikan kita. Walaupun penting untuk banyak mempelajari Alkitab, pandai mengajar Alkitab, menghafal ayat-ayat, dan fasih untuk memberitakan firman Tuhan seperti peguam, hati seperti Koresh yang tersentuh juga adalah penting. Apabila kita melihat Alkitab, kita menyedari Tuhan telah merekodkan masa depanku seperti ini pada 2000 tahun dahulu. Apabila kita memikirkan babak ini, saya berharap bahawa kita semua akan menjadi orang yang lebih terharu daripada Koresh. Apabila kalian melihat masa depan kita, bagaimana? Betapa mulianya masa depan kita, bukan? Dunia yang tidak akan ada lagi maut, dunia yang tidak akan ada lagi penderitaan, perkabungan, dan kesakitan. Inilah dunia yang akan diberikan kepada mereka. Di sana, Tuhan akan bersama dengan Daniel. Dia akan bersama dengan Melissa. Kita telah menerima janji yang 1000, bahkan 10.000 kali yang lebih besar daripada janji Koresh. Tapi, adakah hati kita kurang terharu daripada dia? Sikap seperti itu tidak dapat diterima, bukan? Mulai saat ini, kita semua harus buka luas mata rohani kita, menaruh harapan kita di dunia masa depan yang disediakan oleh Tuhan, dan bersungguh-sungguh berlari dalam perlumbaan. Antara banyak janji Tuhan, mari kita buka buku Yohanes bab 14. Mari kita lihat firman dalam buku Yohanes bab 14, ayat 1. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Tuhan, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku menyatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Untuk membimbing kita ke rumah Tuhan yang kekal, Yesus Kristus menyediakan jalan ini dan berjanji, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada denganku selama-lamanya. Boleh wujud sebagai umat syurgawi yang kudus, sudah cukup untuk kita bersyukur. Namun dia berkata, aku akan menjadikan kamu imamat diraja yang memerintah sampai selama-lamanya. Itu sahaja sudah cukup untuk disyukuri. Tetapi dia juga berjanji, aku akan mengurniakan kamu dunia yang tidak ada lagi maut, perkabungan, ratap tangis, atau duka cita. Siapakah lagi di dunia yang ada janji masa depan yang lebih mulia, lebih terjamin, dan lebih pasti daripada kita? Tiada orang selain daripada kita, yaitu anak Sion telah menerima janji seperti itu. Apabila Koresh melihat namanya muncul di dalam buku Nabi Yesaya, dia betul-betul terkejut dan menyadari, semua yang telah aku capai sampai sekarang, rupanya bukan kerjaku sendiri, tetapi dicapai oleh tangan Tuhan. Dia sangat terharu dengan ramalan tentang perkara duniawi sahaja. Tetapi itu hanyalah perkara yang sementara. Namun, bagaimanakah kita? Apakah jenis penikmatan yang dijanjikan kepada kita? Adakah itu hanya selama-lamanya? Bukankah ada 2 kali sampai selama-lamanya?
bahkan kekal selama-lamanya. Tidak ada cara lain untuk meluahkan semua ini. Mereka akan memegang pemerintahan itu sampai selama-lamanya, bahkan kekal selama-lamanya. Di belakang nama kita, ada firman Tuhan yang menjanjikan dan menjamin masa depan seperti itu. Setiap kali kita membaca Alkitab, mengetahui peristiwa seperti Yesus dilahirkan di Bethlehem, dan orang Majus datang dan menyembah Dia adalah penting. Namun melalui kandungan ini, kita harus berfikir secara lebih dalam. Apakah yang Dia datang ke bumi ini untuk berikan kepada kita? Kita mungkin menganggap masa depan Koresh adalah hebat. Namun, marilah kita ingat bahwa kita telah diberikan masa depan yang baik dan yang tidak dapat dibandingkan. Masa depan yang sangat luas dan tidak terukur, yang tidak dapat dibayangkan oleh manusia di dunia ini. Melihat masa depan yang dibentangkan di depan, yaitu masa depan yang diberikan oleh Tuhan kepadanya, Koresh membebaskan semua umat Israel. Jika kita mempertimbangkan keuntungan ekonomi negara, keputusan seperti itu akan membawa kerugian besar. Pada masa itu, mereka dapat mencapai banyak aktiviti ekonomi melalui berpuluh-puluh ribu orang hamba. Namun, Dia membebaskan mereka semua daripada perhambaan. Kemudian Dia bertitah, "Pergilah ke Yerusalem dan dirikan bait suci bagi Tuhan, Tuhan Israel." Dia bukan hanya mengeluarkan titah semata-mata. Dia memberikan segala jenis sokongan yang diperlukan untuk membina semula bait suci. Hari ini, Tuhan telah mengurniakan kita masa depan yang jauh lebih cerah dan mulia daripada masa depan Koresh. Namun, jika apa yang kita amalkan tidak mencapai bahkan 1/1000 atau 1/10,000 daripada apa yang dilakukannya, tidakkah itu memalukan? Walaupun kita telah dikurniakan rahmat yang jauh lebih besar, kita tidak menyadarinya. Apabila kita memikirkan hal ini, kita seharusnya bertanya kepada sendiri, apakah maksudnya, jika hati kita kurang terharu daripada Koresh, saya percaya bahwa kita semua harus fikir baik-baik dan memeriksa diri sendiri. Dalam buku Yohanes bab 14, kita juga mendapati Bapa Yesus menggambarkan bagaimana Dia sedang menyediakan rumah kekal untuk kita pada masa depan. Katanya, "Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal, sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu." Mari kita buka buku Lukas bab 19. Bab 19 ayat 12. Maka ia berkata, ada seorang bangsawan berangkat ke sebuah negeri yang jauh untuk dinobatkan menjadi raja di situ, dan setelah itu baru kembali. Ia memanggil 10 orang hambanya dan memberikan 10 mina kepada mereka. Katanya, "Pakailah ini untuk berdagang sampai aku datang kembali." Akan tetapi orang-orang sebangsanya membenci dia, lalu mengirimkan utusan menyusul dia untuk mengatakan, "Kami tidak mau orang ini menjadi raja atas kami." Ketika ia kembali, setelah ia dinobatkan menjadi raja, dia menyuruh memanggil hamba-hambanya yang telah diberinya uang itu untuk mengetahui berapa hasil dagang mereka masing-masing. Orang yang pertama datang dan berkata, "Tuan, mina tuan yang satu itu telah menghasilkan 10 mina." Katanya kepada orang itu, "Baik sekali perbuatanmu itu, hai hamba yang baik. Engkau telah setia dalam perkara kecil. Karena itu terimalah kekuasaan atas 10 kota." Datanglah yang kedua dan berkata, "Tuan, mina tuan telah menghasilkan 5 mina." Katanya kepada orang itu, "Dan engkau kuasailah 5 kota." Dan hamba yang ketiga datang dan berkata, "Tuan, inilah mina tuan. Aku telah menyimpannya dalam sapu tangan, sebab aku takut akan tuan, karena tuan adalah manusia yang keras. Tuan mengambil apa yang tidak pernah tuan taruh, dan tuan menuai apa yang tidak tuan tabur." Katanya kepada orang itu, "Hai hamba yang jahat, aku akan menghakimi engkau menurut perkataanmu sendiri. Engkau sudah tahu bahwa aku adalah orang yang keras. Jika demikian, mengapa uangku itu tidak kau berikan kepada orang yang menjalankan uang? Maka sekembaliku aku dapat mengambilnya serta dengan bunganya." Lalu katanya kepada orang-orang yang berdiri di situ, "Ambillah mina yang satu itu daripadanya, dan berikanlah kepada orang yang mempunyai 10 mina itu." Kata mereka kepadanya, "Tuan, ia sudah mempunyai 10 mina."
Jawabnya, aku berkata kepadamu, setiap orang yang mempunyai, kepadanya akan diberi. Tetapi siapa yang tidak mempunyai, daripadanya akan diambil, juga apa yang ada padanya. Akan tetapi semua seteruku ini, yang tidak suka aku menjadi rajanya, bawalah mereka kemari dan bunuhlah mereka di depan mataku. Dalam perumpamaan 10 mina, sini buku Lukas bab 19, merekokan masa depan hamba yang hanya menyimpan minanya, dengan masa depan orang yang menerima mina dan menghasilkan 10 mina lagi. Bagi Anda, masa depan yang manakah lebih baik? Adakah orang yang tinggal 1 mina atau orang yang menghasilkan 10 mina lagi? Jika kita menyadari bahawa masa depan orang yang mendapat 10 mina adalah lebih baik, kita mesti menjadikan itu sebagai matlamat kita. Kalau begitu, apakah yang mesti kita lakukan untuk menghasilkan 10 mina? Kita mesti ada amalan dan perbuatan, bukan? Koresh bukan hanya berasa gembira dengan ramalan tentang dirinya. Ada juga ramalan tentang pembebasan umat Tuhan daripada penawanan dan pembinaan semula bait suci. Jadi, apakah yang dia lakukan menurut ramalan itu? Kerana dia percaya, dia melakukannya tepat seperti yang diramalkan. Dia membebaskan semua umat Israel. Pada masa itu, menangkap rakyat negara yang ditaluki sebagai buruh akan amat memanfaatkan ekonomi. Walaupun ekonomi negaranya akan mengalami kerugian besar, dia tetap melepaskan mereka semua. Dia bahkan memerintahkan mereka untuk pergi ke Yerusalem dan membina bait suci untuk melayani Tuhan. Bukan? Dia bukan mengeluarkan perintah sahaja, tetapi dia juga membekalkan semua bahan untuk membina bait suci. Apabila kita melihat perumpamaan ini, ada orang yang akan mempunyai masa depan untuk menghasilkan 10 mina, dan ada yang akan mempunyai masa depan 5 mina. Malangnya, akan ada juga orang yang masa depannya ialah 1 mina. Tuhan sedang menyediakan untuk kita semua masa depan sebagai imamat diraja di kerajaan syurga, iaitu masa depan mulia yang akan kita nikmati buat selama-lamanya. Jadi, bukankah kita harus berusaha untuk mencipta masa depan yang menghasilkan 10 mina, bukannya masa depan yang tinggal 1 mina? Mari kita juga memeriksa firman ramalan dalam buku Yesaya bab 60 ayat 1. Bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Bangsa-bangsa berduyun-duyun datang kepada terangmu dan raja-raja kepada cahaya yang terbit bagimu. Angkatlah mukamu dan lihatlah ke sekeliling. Mereka semua datang berhimpun kepadamu. Anak-anakmu laki-laki datang dari jauh, dan anak-anakmu perempuan digendong. Mari lihat ayat 20. Bagimu akan ada matahari yang tidak pernah terbenam dan bulan yang tidak surut. Sebab Tuhan akan menjadi penerang abadi bagimu dan hari-hari pergabunganmu akan berakhir. Pendudukmu semuanya orang-orang benar. Mereka memiliki negeri untuk selama-lamanya. Mereka sebagai cangkokan yang kutanam sendiri untuk memperlihatkan keagunganku. Yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar, dan yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat. Aku Tuhan akan melaksanakannya dengan segera pada waktunya. Inilah masa depan yang menanti kita. Inilah babak ramalan yang dinyatakan oleh Tuhan melalui Nabi Yesaya kira-kira 2,700 tahun yang lalu. Apabila kemuliaan Yerusalem, iaitu Ibu Syurgawi, diberitakan di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Lalu yang paling kecil akan menjadi kaum yang besar, dan yang paling lemah akan menjadi bangsa yang kuat.
Jadi bukankah kita harus berusaha dengan percaya secara mutlak bahwa semua ramalan ini pasti akan dipenuhi? Koresh melihat apa yang telah terjadi kepadanya. Jadi dia melakukan apa yang diramalkan tentangnya secara aktif. Bukankah kita juga harus ikut kehendak ramalan Tuhan, sama seperti dia? Kalau begitu, mari kita lihat beberapa babak lagi ramalan yang telah dinyatakan oleh Tuhan. Buku Matius bab 24. Mari kita lihat buku Matius bab 24 ayat 13. Tetapi orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan selamat. Dan Injil Kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia, menjadi kesaksian bagi semua bangsa. Injil Kerajaan Surga pasti akan diberitakan di seluruh dunia. Namun ia belum berakhir hanya dengan pemberitaan Injil. Mari kita buka 1 Tesalonika bab 4 ayat 16 untuk melihat bagaimana Tuhan berfirman tentang kedatangannya ke bumi ini sekali lagi. Kita harus sentiasa bersyukur kerana kita hidup pada generasi yang dapat mengalami dan menyaksikan semua perkara ini dengan mata kita. Bab 4 ayat 16. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Tuhan berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari surga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu, kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan, menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Karena itu, hiburkanlah seorang akan yang lain dengan perkataan-perkataan ini. Bukankah kita perlu mengalami semua perkara ini dalam proses untuk menuju ke syurga yang kekal? Semua ini sangat mengujakan. Betapa hebat dan menakjubkan. Tuhan sudah juga merekodkan semua perkara ini. Untuk kita, Tuhan telah memberikan bukan hanya berpuluh-puluh, tetapi beratus-ratus dan bahkan beribu-ribu ramalan. Sekarang, Tuhan sedang membimbing kita melalui proses ini, dan Dia berjanji bahawa Dia akan menempatkan kita sebagai imamat diraja di kerajaan syurga. Jadi, kita tidak boleh membiarkan hati kita ditawan oleh perkara-perkara yang sementara di bumi ini, dan menggantikan harapan abadi kita terhadap syurga. Bukankah lebih baik jika masa depan kita menjadi seperti orang yang menghasilkan 10 mina daripada orang yang mendapat hanya 1 mina? Untuk berbuat demikian, marilah kita lebih mentaati firman-Nya dan bersungguh-sungguh menginjil dalam masa yang disebut hari ini. Saya berdoa agar dengan berbuat demikian, semua ahli kelogasian kita akan menghasilkan bukan hanya 10 mina, tetapi 100, 1000, atau bahkan 10,000 lagi mina. Fikirkanlah sukacita dan keterharuan Koresh. Namanya direkodkan beratus-ratus tahun lebih awal. Sungguh menakjubkan. Segala yang harus dia capai juga direkodkan. Ini benar-benar sesuatu yang menakjubkan. Bahkan dalam ramalan para nabi yang direkodkan dalam Alkitab, kira-kira 2,700 tahun dahulu, Tuhan juga sudah meramalkan apa yang akan kita buat pada zaman ini. Dalam ramalan 2,000 tahun dahulu, Tuhan sudah meramalkan apa yang akan kita jadi pada masa depan. Kita akan mewarisi daripada Tuhan dunia abadi yang tidak akan ada lagi kematian, perkabungan, atau ratap tangis. Alkitab juga sudah merekodkan pewarisan ini. Bukankah ini jauh lebih bernilai daripada apartemen di dunia ini? Tidak kira betapa indahnya 10 atau 20 tahun kehidupan di dunia ini, bukankah kehidupan kekal, kehidupan yang buat selama-lamanya, jauh lebih bernilai? Marilah kita bandingkan masa depan kita dengan masa depan Koresh. Kemuliaannya tidak dapat dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Walau dengan keterharuan yang kecil itu pun,
Koresh melakukan apa yang luar biasa. Memandangkan masa depan yang baik sekali telah disediakan untuk kita. Haruskah kita menjalani kehidupan kita dengan dikuasai oleh kesukaran dan kesedihan? Pada saat ini, marilah kita sekali lagi membuat keazaman yang baru dalam hati kita dan berpegang teguh pada harapan untuk masa depan yang telah dikurniakan oleh Tuhan dan jangan sesekali melepaskannya. Semoga kita semua dapat menjadi keluarga syurgawi dan anak Sion yang bersungguh-sungguh berlari dalam perlumbaan yang di depan kita. Dengan ini saya tamatkan khutbah hari ini. Sekian terima kasih.